La plievgia d'aur. Sia Anna Rosa ha ina ga pluiu aur. In pastur pertgirava durant in bel gi l'entschetta dalla stagiun d'alp siu muvel sull'alp Anna Rosa. Val suentermezgi vegnan tuttenina ga dal vezzan ennà nivels stgirs ed ei entscheiva a tunar e camegiar ed immediat è a plover. Mo che surpresa! Enstagl aua crodan giu ord ils nivels gross daguts d'aur. Il pastur stat e varda culla bucca aviarta encunter il tschiel ed ei tut surstau da quella miracla. Senza saver pertgei prenda el giu sia capella e lai plover en en quella l'aur che croda aschi gitg tochen ch'ella ei plegna. Mo en quei mument auda el a sgalinar las tschellas dalla biestga, aulda sco quella sgaregna, varda entuorn a vizza, sco l'entir muvel cura dall'alp via giu cullas tgiuas alla grada si ed ils tgaus alla bassa. El emblida l'aur, metta si sia capella e cura suenter al muvel. Cu ch'el turna, hai calau da plover ed el catta nagins vestits pli da l'aur. Sch'el vess teniu enta maun sia capella e schau ir la biestga, lu vess el salvau tut igl aur ch'era en en la capella.